Fest&Lertkiat and I met when I was the brass coach and trumpet faculty of the Asian Youth Orchestra, which I did from 1994 until the year 2000. Lertkiat first came in 1996, and he and I met, and we have worked together very happily together and been friends and colleagues now for 10 years. So it's always a pleasure for me to be here and work with him and see many of my Thai friends, make new friends and make music with them again. I met Lertkiat in AYO. AYO is Asian Youth Orchestra. I met him 2 years ago. It's a very good place to practice. There are many practice rooms and concert hall or something like that, and it's very good for students. I think. I don't know if how many teachers are there, but I think building is very nice. I promised with Lukia long time ago. I can't remember exactly when it was, but I think it was more than 5 years ago. And now Lukia invited me, so I just said yes, I will come. But this festival, I think it's great that Lukia is organizing this festival in Bangkok, and of course it's great for students. And yeah, I think Thailand has very good future with brass music. And I think he is organizing this very well, and it's just nice that many players are coming from all over the world. My good friend Lertkiat asked me to be a part of this festival a few months ago, and I was very happy to hear that he would be putting it on again. I believe this is the second time that we've had this festival here in Bangkok. Lertkiat, I must say, is one of the finest musicians I've ever worked with, not only in Bangkok, but also in Los Angeles and also in Hong Kong as well. I have enjoyed being a part of the festival because it has allowed me to meet new people, experience some things I wouldn't otherwise have had a chance to do, play some good music, be around fine musicians, and meet a lot of student musicians with a lot of talent and potential. So I'm very happy to be here. It's been nice to be here today to be able to take part in the Brass Festival. I did a mini recital and masterclass. My only concern, I guess, was that it was a little bit hot on the stage. As usual, it's always difficult to get used to the weather in Bangkok. And also I'm sad that I have to go so soon. I'd only arrived last night because we had a concert in Singapore on Monday night. First met Lertkiat when he came from Thailand to Hong Kong to study with me at the Academy of Performing Arts there. He's probably, I would say, been one of my top 2 or 3 students, and we still keep in touch, and it's terrific to be here today at the 2006 Thailand Brass Festival and to see him again. I met Lertkiat for the first time face-to-face yesterday, or 2 days ago, and my first impression of him when I met him was a very energetic, organized person who's very passionate about his great loves, which are this university and music and brass in particular. And so he's gathered top brass players from around the world, from many nationalities, and foreign musicians who work here in Thailand together to make this festival. And so far it's been not only rewarding musically, but it's been a lot of fun as well. And I think this is the most important thing for the future generation of Thai brass players, for the young players to come here with their own people are doing here in this country, as well as what is brought in from other countries, the exchanges of ideas, so that the next generation can learn from all these ideas, and each generation will be better than the one before.
Fest&Lertkiat has done an amazing job of assembling professionals in all of the different brass instruments, and being able to bring them all together for a festival like this is something that does not happen very often. And it doesn't happen very often anywhere, and to have it happen in Thailand, we're all very fortunate that can happen, and I'm very excited. Activities like this expose them to higher levels of musicianship than they normally see on an everyday basis, and when they see and experience music being played at a very high level, they have something higher that they can try to achieve, and that's something that is very important for students. ความรู้สึกสำหรับงานนี้นะฮะก็มีความรู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของงานนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผู้เข้าร่วมจะได้รับจากงานนี้แล้วก็ตัวบุคลากรเองวิทยากรเองผมคิดว่าได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันการที่จะได้ถ่ายทอดความรู้ให้สู่เด็กๆที่จะเข้าร่วมในงานนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากเลยนะฮะเพื่อที่จะได้ทำให้เกิดการพัฒนาการในวงการได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้วงการก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาขึ้นต่อไปผมรู้จักพี่เผือกมานานแล้วเหมือนกันนะครับคืออาจารย์เลิศเกียรติเห็นเขาก็เล่นคอนเสิร์ตมานานแล้วคือผมก็ได้ฟังตอนที่เขาเล่นคอนแชร์โตกับ BSO เมื่อสักปี2 ปีที่แล้วครับแล้วคือผมประทับใจมากแล้วก็ผมก็ติดต่อกับพี่เขามาเรื่อยๆมาครับแล้วผมรู้สึกได้เป็นเกียรติมากที่พี่เลิศเกียรติเขาอุตส่าห์เชิญผมมาเล่นด้วยครับผมได้ประทับใจกับนักเป่าทุกท่านที่มาเล่นที่นี่ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับเชิญมาเล่นในงานนี้ครับผมว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ดีมากสำหรับนักดนตรีไทยแล้วก็เยาวชนไทยที่สนใจทั้งเรื่องเครื่องทองเหลืองเครื่องบาสนะครับในปีหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้จัดขึ้นบ่อยๆเพราะงั้นเนี่ยงานนี้สามารถที่จะนำนักดนตรีศิลปินเครื่องร้องทองเหลืองที่มีชื่อเสียงจากหลายท่านมาจากทั่วโลกนี่นะครับมารวมกันได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการนะฮะ My association with Lertkiat goes back quite a few years, and it's always a pleasure working with him because he's such a wonderful person.He's a fantastic trumpet player, and he's a very good teacher, and he's always very enthusiastic about playing the trumpet and doing anything with brass. So we actually miss him a lot at the APA, and we think about him very often. So it's a real pleasure for us to be here and to participate in the festival, and we're just excited about what's going to happen next.รู้สึกงานนี้ก็เป็นหนึ่งในงานที่น่าสนใจนะฮะมีอาจารย์ที่ดีๆมาหลายคนแล้วก็โปรแกรมทุกอย่างก็ค่อนข้างน่าสนใจก็ผมว่าตอนนี้ดนตรีในเมืองไทยก็ได้พัฒนาขึ้นเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบเริ่มมีนักดนตรีนักเรียนหลายๆคนเริ่มเรียนมากขึ้นแล้วก็วงแบนด์ทั้งหลายก็แบบเริ่มพัฒนามากขึ้นแล้วก็ได้มีคอนเสิร์ตทอรี่ใหม่ๆเปิดขึ้นมาซึ่งทำให้แบบเรารู้ว่าการทางด้านนี้กำลังพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีที่เข้าร่วมงานนี้นะครับก็เพราะว่าทางอาจารย์เลิศเกียรติได้ก็รู้จักอาจารย์เลิศเกียรตินะครับและได้แนะนำว่าเนี่ยงานนี้น่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนที่ผมสอนอยู่นะครับก็เลยชักชวนมาว่าเนี่ยนะ
น่าจะเอาเรียนมาร่วมเล่นร่วมทำกิจกรรมกับ Brass Festival ในครั้งนี้นะครับซึ่งงานกิจกรรมครั้งนี้ไม่ได้จัดขึ้นได้บ่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ